Denizin en az yeri bir köpüğü başlatıyor. Yürüyorum kumların, çakılların yanı sıra. Yüreğimde bir sancı, keskin bir akasya kokusundan. Avuçlarımda bir yanma, büyüyen bir ürpertiyim sanki. Kayıp gidiyorum üstünde sabahın. Oldu olacak. Eğilip bir taş alıyorum, yerden fırlatıyorum denize. Ufacık bir gülüş geçiyor suyun üzerinden. Bir çocuğun gülüşü gibi. Aşkların, nice aşkların ayrılık günü gibi. Bir sokağın ucunda kaybolup soran, daha çok soran, ışıkların, aşkların solgunluğu suyun üzerinde. Korularda yoğun bir erguvan sisi. Hisarlı balıkçı ağlarını ayaklıyor. Ağları pembeden hüzne giden, dip sularında mercanlar gibi koyulaşan, kirpiksiz gözleri böyle daha güzel, çil basmış yüzün bütün, parmakları capcanlı pavuryalar gibi, merhaba desen bir kucak balık atacak önüme. Biliyorum atacak. Böyledir memleketimin yoksul halkı. Bir onlarda rastladım bu cömertliğe. İstavritler kıpır kıpır dibinde sandalın. Balık dedin mi, oynamaz gözleri hiçbirinin. Tertemiz bir resim gibi bakarlar insana. Günlerce bakarlar, bıraksan yıllarca bakarlar belki. Gözlerin gibi senin yıllardır unutamadım. Ve bu yüzden olacak. Düşünemedim şimdiye kadar bir balığın ölebileceğini. Hızar sesleri gelir yakından. Güneşin döndüğünü görüyorum. Çınar yapraklarının arasında yeşil yeşil, yeşile sarı birlikte dönüyor. Denize düşüyorlar kırla kırla. Bir örtü oluyor. Düşündüm her şeyi denizin ve asfalt yolun üstünde. Gözyaşları bir örtü, onuru bir cesaret. Senin upuzun gövden, kapkara saçların. Daha da uzun şimdi bir örtü olarak. Denizin kıvrımlarına aşka hazırlanıyor. Göğe düğmeler gibi yapışmış kirazların altında. Yıllar var ki unuttuğumu sanırdım bu örtüyü ben. Sevgiyi bilmezdin de ondan. Sevişmeyi bilirdin yalnızca. Bir takım sözler de bilirdin. Niye saklamalı? En ustalıklı sözler de onlar. Ama bak, kaybolup giderdi her biri. Karşılaştılar mı bir yerde şiirle? Aslına bakarsan en güzel aldanmaları yaşadık seninle biz. Hatırlıyorum da öyle. Tepelerde otlar yakmışlar. Kuzular dolaşıyor dumanların arasında. Bir kızla oğlan geçiyor. Birbirlerine iyice sarılmışlar. Kızın ağzına ince bir dal parçası. Dalın ucunda bir tomurcuk. Ağzıyla dudaklarıyla beslemiş sanki onu. Öylesine bilmek istiyorum ki ne konuştuklarını. Ama duymaktan korkuyorum gene de. Söyle. En son nerede görmüştüm seni? Böyle dumanlar vardı gözlerinde. Boynunda bir de. Şimdi gene var. Bileklerinde. Bileklerinin renginde. Dudaklarında. Dudaklarının. Gözlerinin dolar gibi olması renginde ve yorgunsan bir kıyı kahvesinde dinlenirken ki üşüdüğün, başını omuzuma koyduğun, sonra el ele bir aşkı yaşamak bir aşkın bilinmesinden bambaşka değil miydi? Ve bu ikisini ayıran duman, yani bir aşkı bizim yapan bu dumanların hepsi gibi varsın şimdi de. Acele etme, yoksun belki. Ben her şeyin bir bir yok olmasına o kadar alıştım ki. Ve her şeyin bir bir var olmasına o kadar alışacağım ki. Bilirsin neler için çırpınmıyor ki bu yürek. Küçük su çayırını şantiye yapmışlar. İşçiler beton döküyor, demir eğiyor, zift kaynatıyor. Vakit öğleyi geçti çoktan, yemeklerini yemiş olmalılar. Coca-Cola'ya doğrayıp ekmeklerini işçilerimiz yarını kuracak olan. İşçilerimiz. Ben görür müyüm bilmem ama kuracaklar mutlaka. Coşkuyla çıkacaklar, çakacaklar her çiviyi. Türkülerle dökecekler betonu. Ve onlar diyorum sadece. Bir yolculukta karşılıklı konuşan adamların parmak uçlarındaki sigaralar gibi şaşkın, bilmeden ne yapacaklarını anlayacaklar, ne kadar güçsüz, ne kadar zavallı olduklarını. Vakit öğleyi geçti çoktan. Bir tanker geçiyor şimdi de tam akıntının ortasında. Baştan başa gül rengi,
Kimseler görünmüyor içinde. Neden görünmüyor bilmiyorum. Yolcu uçaklarına, yük kamyonlarına, fabrikalara petrol taşıyor. Tanklara, savaş gemilerine, roketlere de. Yılların, yüzyılların bitmeyen vahşetini ateşlemek için sanki bu yüzden kimseler görünmüyor ortalıkta utançlarından. Utancı bilerek yaşamak korkunç. Daha korkuncu da var. Utancı bilerekten yaşatmak. Gördük hepsini işte. Daha da görüyoruz. Pembeye dönük bir aydınlık yağıyor usul usul. Bir poyraz çıktı hafiften. Kuzeye çevrildi teknelerin burnu. Ve güneş kaydıkça kayıyor batıya doğru. Birazdan kan kırmızı bir gök buğulanacak. Birazdan kan kırmızı bir akşam yağmuru da dökülebilir. Neler olabilir birazdan? Bir uçak geçiyor yıldızdan bir iz bırakarak. İçindeki mutlu yüzleri düşünüyorum. Bir hüzün basıyor gene. Ne kadar istemesin de. Çabuk geçiyor. Nerede okumuştum hatırlamıyorum şimdi. Biri mi anlatmıştı yoksa? Mahpusunu kıskanan bir gardiyanı. Ve düşün sevgilim. Mahpusunu kıskanan bir gardiyanı düşün. Ne kadar acı bunlar. Kıskanıyorlar hepimizi ve kıskanacaklar. Güç iştir çünkü bir tarihi insan gibi yaşamak. Bir hayatı insan gibi tamamlamak güç iştir. Birazdan akşam olacak sevgilim. Bütün heybetiyle akşam olacak. Sevgilim diyorum. Oysa kimsecikler yok yanımda. Bilmiyorum kime sevgilim dediğimi. Bildiğim bir şey varsa o kadar yeni. Bir anlamda söylüyorum ki bu kelimeyi unutup bir yerden zamanı ve yeri onunla bir günü kutluyorum coşarak. Onunla bir günü kutluyoruz sanki. Sanki bu yüzden kimseler görünmüyor ortalıkta utançlarından. Utancı bilerek yaşamak korkunç. Daha korkuncu da var. Utancı bilerekten yaşatmak. Gördük hepsini işte. Daha da görüyoruz. Edip Cansever.